Thaum ub muaj ib tug hu ua Koj Tsaj Cum, ces nws txawm mus luaj kev mus tom teb. Nws luaj kev ces lub caij ntuj nag ces nws luaj kev mus tom teb ces nws luaj kev mus, ces nws luaj kev thoob tom teb ces nws rov qab los, los txog ntawm kev no cas muaj ib tug hnab dawb thiab ib tug hnab dub txawm sib qaug ntawm kev. Ces nws txawm xav zoj tias, Ua cas ob tug hnab no tus dawb tus dub es yuav sib qaug no? Ob tug no ntshe tsis zoo npab. Ces nws rho los txuas ces muab tua pov tseg saib, tib cuam tua rau ces niag dub khiav dhau plaws tib teg niag dawb tu nrho ib yam ko tw, ces khiav lawm. Ces Koj Tsaj Cum los txog tsev ces niag maum nab mus hais rau niag txiv nab hais tias, Koj txiv, Koj Tsaj Cum mas siab phem kawg. Kuv mus nrhiav noj nrhiav haus, Koj Tsaj Cum los txog tom kev Koj Tsaj Cum cia li tib cuam tua tuaj kuv tu siv tu nrho, kuv tsis zoo siab, koj mus muab Koj Tsaj Cum tom xwb mas kuv thiaj zoo siab. Txiv nab tias, Tiag, tiag no mas, cas Koj Tsaj Cum ntawd yuav mus phem tag npaum, kuv mus muab nws tom tuag seb. Ces Koj Tsaj Cum los txog tsev, Koj Tsaj Cum txawm hais rau Koj Tsaj Cum cov me nyuam hais tias, Cov me nyuam, nej tshauv dej kuv ntxuav taws no kuv hais dab neeg nej mloog me. Cov me nyuam sib txeeb tias, Txiv, peb tshauv dej koj ntxuav taws koj hais dab neeg peb mloog. Ua li mas. Ces niag txiv nab los nyob nraum kwj tsev, ces tshauv dej rau Koj Tsaj Cum ntxuav taws tas noj hmo tas ces Koj Tsaj Cum txawm hais dab neeg, Koj Tsaj Cum tias, Hnub no kuv mus luaj teb, ua luaj kev lawm tom teb. Thaum kuv mus kev fab fab kuv luaj luaj lawm, kuv rov qab los no, tug niag nab dub thiab tug niag nab dawb sib kauv ces sib qaib sib qaib ces kuv tias, Ob nyuag no ntshe tsis zoo ob nyuag no. Ces kuv rho los txuas muab nws tua pov tseg saib. Kuv tib cuam tua mus rau ces niag txiv, niag dub tiab li khiav lawm teb niag maum dawb ko tu nrho yam ko tw, maum dawb khiav lawm tiag. Txiv nab tias, Tiag los Koj Tsaj Cum? Ua tiag mas, koj hais li koj tus twg? Kuv yog maum nab nws tus txiv tiag. Nws niam hais tias nws tuaj mus nrhiav noj txog tom kev, koj los txog tod koj cia li cuam tua nws tu siv tu, nws tsis zoo siab, yog kuv tsis tau muab koj tom mas nws tsis zoo siab no. Yog li ntawd mas nrog ib tug niag dub sib qaub sib qaub es kuv thiaj tias ua cas tus dawb tus dub yuav mus sib qaub no kuv thiaj cuam tua teb nws ko tw tu nrho tiag. Rov qab mus nug nws poj niam seb. Na lawm ib chim, ces Koj Tsaj Cum ntshai ntshai Koj Tsaj Cum tsis tsaug zog ces na lawm ib chim na tso tuaj na tias, Yog li koj hais tiag los Koj Tsaj Cum, kuv mus nug ces nws tau deev hluas nraug tiag. Nim no koj thiaj tua no ces kuv muab nws tua tuag rau tom kev qhov uas koj tua tiag. Koj Tsaj Cum, koj mas ib tug neeg siab zoo tiag tiag, siab ncaj siab ncees. Yog koj ua nom ua tswv mas koj siab zoo los Koj Tsaj Cum, koj cev koj txhais tes tuaj zaum no rau kuv. Koj Tsaj Cum ntshai lauj, cev mus tsam niag nab tom lauj. Ces niag nab hais tias, Koj txhob ntshai, kuv tsis tom, koj siab zoo zoo. Yog koj tseem teb ob leeg tuag tib si mas kuv twb tsis paub, tseem los cog niag poj niam xwb. Lam cav niag txiv neej tu nrho thiab mas, niag hluas nraug tuag kiag thiab mas. Ua tsaug, Koj Tsaj Cum, koj cev tes tuaj. Koj Tsaj Cum yig tsis dhau ces Koj Tsaj Cum cev tes mus nab nto tawb ob ncaug rau hauv. Koj Tsaj Cum na, koj yaim tawb ob ncaug no na. Koj Tsaj Cum tsis yaim los ntshai ntshai niag nab ces Koj Tsaj Cum mas yaim tag ces niag nab tias, Kuv lawm na Koj Tsaj Cum na, ua koj tsaug. Nab lawm ces Koj Tsaj Cum paub lus nas lus noog lauj, paub lus nyuj lus twm lus nas lus noog, paub lus nas lus noog ces cav thoob teb chaws lauj. Ces txawm muaj ob niam txiv noog txawm nyob pem huab tais nws nce huab qag ces txawm quaj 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 tag hnub tag hmo ces mus hu Koj Tsaj Cum tuaj mloog saib. Hu Koj Tsaj Cum tuaj mloog, Koj Tsaj Cum tias, Txiv huab tais, ob niam txiv noog tias khaws txog plaub cua dag, tu Tus txiv hais tias muaj zoj ncauj zeg thiab qhov, tus niam tias puas qab yig thiab sov no, hais tsis sib haum sib ceg na. Yog li lawm sim mus xyuas saib, xyuas txog plaub cuaj dag tiag. Ces huab tais tias, Koj Xya Cwm, koj paub lus nas lus noog, koj cia li mus nrhiav kom tau plaub cuaj dag rau kuv poj niam na, es koj poj niam me tub me nyuam kuv la yug, kuv la yug txog hnub tuag ntag, koj mus nrhiav los tau rau kuv. Ces tib tug mab tub qhe ces ntim rhuv ces pam vov pam pua ces mus, mus mus txog lub zos, ces muaj ob niam tub twm quaj nij nyaj ib hmo. Tias huab tais neeg tias, Koj Xya Cwm, koj sim mloog saib, ob niam tub twm ntawd cas quaj ib hmo. Ob niam tub twm ntawd hais tias, Huab tais neeg tuaj, ntshai yog muab tus me nyuam tua rau huab tais neeg noj. Nws niam nco nco, muab nws niam tua ces tus me nyuam ho nqhis nqhis mis no quaj na. Tag kis lawv muab tua noj, muab tua, txhob tua. Yog huab tais neeg tuaj los mas tua xwb, yog nej cuaj kaum tsis kam no ces muab peb cab mus tso, peb xav noj twg peb tua. Ces muab nws me nyuam khi lawv cab, cab no mus los lawv muab tso. Mus txog ib tug nais npab, mus so nais npab ces muaj ob niam tub nyuj quaj me no ib hmo. Ces koj Xya Cwm, koj sim mloog saib ob niam tub nyuj ntawd ua cas quaj luaj. Ob niam tub nyuj hais tias, Huab tais neeg tuaj mus nrhiav plaub cuaj dag mas, ntshe peb tus tswv yuav muab me nyuam nyuj tua rau huab tais neeg noj. Muab me nyuam tua mas ntshe niag niam me nyuam nyuj nruj, muab niag niam tua ntshe niag me nyuam ho tsis tau luag mus noj zaub no. Quaj yog txhob tua mas, huab tais neeg paub txhob tua mas mus nrhiav tau plaub cuaj dag ntag. Tag kis lawv muab tua rau koj Xya Cwm noj, peb maj kev thiab txhob tua. Ces nim no nej kawg cuaj kaum siab tsis kheev los muab peb cab mus. Cab cab dhau ntug zos muab tso. Lawv mus mus txog ib yig, ces lawv mus so hauv ces ob niam txiv os quaj qib qab ib hmo. Ces koj Xya Cwm, koj sim mloog saib cas ob niam txiv os ntawd quaj tag npaum. Koj Xya Cwm hais tias, ob niam txiv os tias, Huab tais neeg tuaj mas ntshe yuav muab ob niam txiv os tua rau huab tais neeg noj. Mas yog tua tus poj ntshe tus laus yuav tsis tau luag mus da dej, tua tus laus ntshe tus poj yuav tsis tau luag mus da dej. Huab tais neeg lam paub es txhob tua mas. Nim no ob niam txiv os twb mus da da dej nram tas hiav txwv twb pom plaub cuaj dag tuaj, nws ntsis plaub hau nram lub niag pob zeb. Txhob muab ob niam txiv os tua mas nrhiav tau plaub cuaj dag ntag. Ces muab ob niam txiv os tua rau koj Xya Cwm noj, koj Xya Cwm tias, Nej txhob tua, peb maj kev thiab ces yog li muab peb nqa, peb xav noj twg peb mam tua. Muab ob niag os rau nqa, nqa mus ces ob niag poj os nteg tau lub qe. Mus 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 ces pom ib tug niag suav laus ncig ib tug cwj taug liab taug ntsuab, taw kiag tog dawb rau ces, taw kiag tog liab mas roob hav tu nrho lawm, taw kiag tog dawb ces dej puv roob av zoo li qub lawm. Koj Xya Cwm muab niag qe os nyas nyas tib co hlab plaws niag suav laus taub hau, suav laus yog paub hauv ntag. Suav laus tiaj lias mus caum ces koj Xya Cwm khiav loo mus tsawv nkaus tus suav laus tus cwj ces suav laus tig loo los ces taw kiag tog liab rau ces ua yus suav laus ploj ntais lawm. Ces nim no nqa niag pav mus txog nram hav dej ces muab niag txiv os tso ces niag txiv os ua luam dej sim dua ntxa. Muab tog liab taw kiag ces niag pav dej quav qhuav zus ces tias, nim no kev tawm tuaj tshauv tog lawm. Ces lawv txawm mus ces mus tab tom mus pom plaub cuaj dag ua nto. Ces tias, Nej tuaj lawm twg os? Peb tuaj mus, huab tais tso peb tuaj mus nrhiav plaub cuaj dag no na. Ces plaub cuaj dag ntawm Nkauj Zaj luag, Nkauj Zaj tias, Ua cas nej ho paub mas? Nim no Muaj ob niam txiv hluas khaws tau ib tog tauj cuaj dag. Mas tus hmuv hais tias pom qab zes thiaj sov, tus laus ces zoj ncauj zes thiaj khov no ces saib txog plaub hau cuaj dag. Mas huab tais thiaj li yuav tseev kom tuaj mus nrhiav kom tau plaub hau cuaj dag no. Nej puas paub cuaj dag nyob qhov twg? Plaub hau cuaj dag tias, plaub hau cuaj dag ces yog kuv ntag, yog koj ntag. Yog li mas koj tau mus yuav huab tais xwb lauj. Huab tais tso peb tuaj nrhiav koj. Hais zaj laug zaj laug, pom txeeb tub ntxhais tos nom tos tswv xwb tiag, yog mus huab tais mus kam xwb. Ces muab plaub hau cuaj dag ntim tau ib tawb qhiav rau plaub hau cuaj dag thiab txiv yawg ntsuag lawm. Ces los no hauv paus pas dej no yog kub xwb lauj. Lawv mus noj mus haus ces maj mam los ces los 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 ces nim no Kab Saj Cwm thiab plaub hau cuaj dag ces ua nkauj ua nraug los lauj, los los los, maj mam los ces los txog pem huab tais ces plaub hau cuaj dag nyiam nyiam txiv yawg ntsuag, ua nyiam nyiam Kab Saj Cwm ces plaub hau cuaj dag tias, Kab Saj Cwm, koj kom koj tau kuv mas mus txog koj mus cuab nas cuab noog, coj lawv txawv nas txawv noog, tua liab tua cuam lawv tawv, txawm tsis txais tsho, kom tau ib ce ris tsho mas koj tuaj xyuas huab tais ces koj hnav dhia koj nqa ib rab qeej ces koj tshuab dhia cuam coj cuam ce ces koj tau kuv mas. Tus huab tais ces plaub hau cuaj dag chim chim ces tau rau lub hli ces ntuj los nag tau rau lub hli lauj. Tsis tu ces Kab Saj Cwm mus cuab nas cuab noog, cuab tua liab tua cuam, xaws ris xaws tsho tau ce ris tsho. Ces Kab Saj Cwm nqa rab qeej ces Kab Saj Cwm mus ces txog huab tais qhov rooj ces, Huab tais, tuaj xyuas koj, tuaj. Tshuab loo qeej ces dhia cuam coj cuam ce ces Ntxawm Nkauj Zag tawm plaws, plaub hau cuaj dag tawm plaws tuaj xyuas. Nim no yog Kab Saj Cwm ces plaub hau cuaj dag luag peb xyoo npog npog ces ntuj qhib tshav ces tshav tau peb hnub. Ces huab tais hais tias, Kab Saj Cwm lauj, kuv poj niam koj yuav los rau kuv tau rau hli mas chim tau rau hli mas kuv tsis tau nrog pw li ntag. No nim no ntuj los nag tau rau hli, cas koj hnav koj yeej tsis tsho ko, koj tuaj dhia li ko, kuv poj niam zoo siab ua yuav luag peb suab, ntuj tshav ncig tau peb hnub. Kuv muab kuv cev ris tsho huab tais rau koj hnav, muab khau koj rau kaus mom tib si rau koj ntoo. Nim no muab koj cev ris tsho tw nas tw noog rau kuv hnav mus dhia seb kuv poj niam puas zoo siab puas luag. Ces ua li los ua li, hle ris tsho nom rau Kob Saj Cum, hle khau kaus mom kav xiab kiag ris tsho nom tsho tswv rau Kob Saj Cum hnav tas ces huab tais hnav loo cev niag ris tsho tw nas tw noog rau nkaus Kob Saj Cum rab qeej ces mus dhia cuam coj cuam ce ces Ntxawm hais tias, Huab, tus sim zeej dab tsi yuav tuaj dhia tib tug neeg zoo li ntawd, tub mab tub qheb txhob dev mus tod. Ces txhob huab tais cov niag dev vau ces ya sib hua hnyev huab tais tias, Au, yog huab tais no, au, yog tais, tub mab tub qheb lauj, au, tom huab tais yuav tuag tuaj. Tub mab tub qheb nkaus loo qw mus ces ntaus ntaus dev tso tseg ces huab tais tuag lauj. Ces nim no Kob Saj Cum ces tau Ntxawm Nkauj Zag plaub hau cuaj dag ces nim no cia li tau huab tais mas nim no luag tias zim txwv txog, ces thiaj tau huab tais. Huab tais ces tag kees ces yus muab yus nom yus tswv rau luag, muab hle khau kaus mom rau luag tas ces nim no koj tas kees lawm, tas kees nom kees tswv lawm ces zaj dab neeg no hais los tso tseg li no.